Nabi memakai firman Allah Ta'ala yang ditunjukkan kepadanya. Fa'idya kafahum bainahum aw a'rid anhum wa ilqawmin anhum la yadurruka syai'an. Jika sekiranya orang-orang yang bukan Islam itu datang kepada kamu, maka kamu beri pilihan kepada mereka. Sama ada mereka menerima hukum Islam atau mereka menerima hukum mereka sendiri. Jika sekiranya mereka tidak menerima hukum Islam, mereka tidak memberi apa-apa mudarat kepada kamu, itu jaminan daripada Allah. Kuncinya untuk mendedahkan orang-orang Yahudi yang meninggal kita Taurat. Apabila orang bangsawan melakukan kesalahan, dibebaskan, dihukum dengan hukum yang enak. Berlaku sekarang itu di hadapan orang Yahudi di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila seorang bangsawan, wanita bangsawan yang kalangan Bani Makhzum melakukan kesalahan mencuri yang sabit bukti dan pengakuannya sendiri, lalu dijatuhkan hukum bunuh dipotong tangan, maka berdiri pula kalangan bangsawan Quraisy yang telah mengenal Islam, tetapi masih ada keadaan diri yang sedikit sebanyak. Mereka bersuara untuk mengatakan menemui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya dibebaskan perempuan bangsawan. Apabila mereka tidak berani hidup sendiri, mereka mewakilkan Usama bin Zaid radhiyallahu anhu, cucu angkat yang disayangi oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Usama datang menghadap Rasulullah, menyampaikan hasrat bangsawan dan orang Quraisy supaya dilepaskan dari bangsawan yang dijatuhkan hukuman dulu. Tiba-tiba Nabi masalah berubah wajahnya bersabda kepada Usama, "Atasyam fi haddi qulubika?" Adakah berani untuk memberi syafaat, meminta pertolongan dalam hukuman bunuh yang telah ditetapkan oleh Allah? Hukum bunuh adalah hukum yang ditetapkan oleh Allah, bukan ditetapkan oleh Nabi Muhammad, bukan ditetapkan oleh Pas, bukan ditetapkan oleh ulama, ditetapkan oleh pemimpin mazhab, ditetapkan oleh Allah. Malah yang disebut bunuh, mereka kata bunuh Pas. Menandakan mereka bakal sengaja menyembunyikan apa yang bunuh itu. Adakah berani untuk bersyafaat dalam hukum yang ditetapkan oleh Allah? Sesungguhnya dalam keluar masjid yang menyampaikan ucapan, "Innama ahlaka alladziina min qablikum idza khalaqa asy-syar'i taraku wa idza khalaqa al-ma'i qatahu wa 'ilmallahi law kana khatimatu bil Muhammadin farqa laqata'tu yadahu." Sesungguhnya binasa umat yang terdahulu daripada golongan ahli kitab. Apabila golongan bangsawan melakukan kesalahan, mereka bebaskan. Bila orang yang lemah melakukan kesalahan, mereka jatuhkan hukuman. Demi Allah, sekiranya puteri kesayangan Fatimah binti Muhammad mencuri, nasaya aku potong tangan. Inilah ketegasan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hal ini tidak memaksud menyalahkan Islam, menerima undang-undang Islam yang diberi pilih, sebab itu tidak memaksud mereka menerima agama Islam. Alhamdulillah, hasil daripada pergaulan kita sepanjang kita bergaul dengan masyarakat ini, kita telah berjaya memisahkan tembok dengan rakyat-rakyat yang bukan Islam. Kita telah berjaya melakukan perubahan dan ada paradigma di kalangan masyarakat bukan Islam. Di sana ada kalangan bukan Islam yang meminta menjadi ahli khas. Kita tumbuhkan kawan himpunan pendukung khas. Dan di sana ada parti-parti politik dan NGO yang bukan Islam. Sehingga bersama lepas, maka berlakunya tahalul siasi, persamaan pas
dengan kalangan yang bukan Islam. Malah yang ada yang tidak lagi. Mengapa Pak boleh mengadakan persamaan dengan orang bukan Islam? Inilah yang diajar oleh Quran, dan inilah yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Taala, "La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin." Allah Taala tidak melarang kami dalam kami mengadakan hubungan dengan orang yang bukan Islam, yang tidak memerangi kami dan tidak menghalau kami dari tanah air kami, bahwa akhlak baik dapat mengadili kami. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang bertakwa. Bila kita mengadakan kerjasama dengan Bersih-Dua, pengungsi Bersih-Dua bukan Islam, Amerika, mereka ketika kita diajar oleh Nabi masalah setelah Nabi mendirikan kerajaan Islam di Masjidil Mukarramah. Nabi mengingatkan para sahabat ini peristiwa yang berlaku di zaman jahiliyah, di mana Nabi dikatakan aku telah diajar oleh bapak-bapak saudaraku menyertai satu musyawarah di rumah Abdullah bin Ju'an. Mesyuarat yang menghasilkan hal kudul, perjanjian hal kudul, perjanjian yang diperkirakan untuk membela mereka yang zalim, untuk menentang orang yang zalim, membebaskan orang yang zalim. Yang dilakukan di zaman jahiliyah melibatkan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Talib dan lain-lain. Nabi bersabda sekiranya persepahaman ini dibawa ke zaman Islam, nasaya aku tidak. Islam menyertai Bersih-Dua. Mereka yang terlibat dalam Bersih-Dua bukan kalangan parti-parti politik saja. Mereka yang tak bertanya, tak jadi calon, tak ikut. Mereka tak jadi calon, tak minta jadi calon. Cuma mereka mahu perubahan yang hadir dalam dunia. Maka menjadi kewajiban kepada untuk mengikuti kumpulan seperti ini. Kerana Islam mengajar kita, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Yang menolong kami dalam perkara kebajikan dan takwa, dan jangan sekali-kali kamu untuk menolong dalam perkara dosa dan dosa. Alhamdulillah, Pak bukan sahaja berpengalaman dengan nasional, bukan kita berpengalaman dengan rentangan terhadap. Pak sudah saja istiqamah untuk berpegang pada konsep persatuan, yaitu melihat seluruh umat Islam dalam dunia ini adalah bersaudara di atas ikatan tauhid yang tidak dapat dipisahkan oleh sempadan geografi. Pak menyatakan perubahan antar bangsa, menyatakan asasah Baitul Maqdis bagi membela rakyat Palestin, menyatakan majma'at tahrir, mendamaikan semua mazhab kalangan umat Islam yang tidak membatalkan hukum Islam. Wakafah menyertai persaudaraan yang direkod antar bangsa yang melibatkan semua bangsa yang bertindak. Almarhum Tunku Bahir Al-Jani pernah menyertai persidangan Abu Asia di Bandung yang mengatur persidangan ini. Dr. Kopas sejak dahulu sejak ini tidak memisahkan diri dengan perjuangan untuk menegakkan yang baik di mana saja. Pak juga menyertai gerakan Islam untuk membela negara-negara dunia Islam yang tidak definisi gerakan Islam suatu perang utama. Misi berbentuk kerajaan perpaduan antara kumpulan-kumpulan mujahidin Afghanistan. Misi pengaman konflik zaman konflik antara golongan Sunni dan Syiah. Pas menyertai misi damai antara Aceh dan Indonesia. Dan Pak menyertai misi kemanusiaan, mengunjung negeri yang kedua bencana, rumah bersama dengan
tsunami di Aceh gembung bumi, di Iran, di Pakistan, dan menghadapi peristiwa yang berlaku di sana. Pahamnya tadi setiap perkembangan yang berlaku dalam dunia yang paling utama pahamnya tadi persidangan masyarakat Islam di Bahrain membincangkan kebangkitan Islam yang berlaku di Asia Barat hari ini supaya kebangkitan Islam dan dicuri oleh penjajah sekalian. Pak sedang menghadapi penyakit masyarakat Malaysia, malah masyarakat global yang menuruni Islam. Yang dikenali Islamofobia, Pak bertanggung jawab untuk memperkenalkan Islam dan membebaskan penyakit manusia yang dihadapi Islamofobia, kerana Islamofobia adalah fitnah terhadap Islam. Kajian-kajian dibuat dengan cara yang adil. Islam yang memerintah negeri dunia di zaman kegemilangan tidak menjadi bagaimana dapat dan rakyat yang tidak negeri yang dijatuhkan di kuasa pemerintahan. Pak tidak mengubah hasil-hasil bumi negeri yang diperintah di Parsi, di India, di Syria, di Palestin, di Mesir, di utara Afrika yang diperintah oleh Islam, di mana penduduknya menganut Islam kerana melihat keadilan Islam dan kebaikan, tidak mencuri harta rakyat dan tidak memperhambakan rakyat. Sangat berbeza dengan penjajah asing yang datang menakluk negeri lain, memperhambakan rakyat, menghapus dan mencuri hasil negeri tanah daerah. Inilah keturunan mereka terhadap Islam. Sekiranya Islam kembali sekali lagi, lalu mereka menyebarkan Islamofobia dengan melemparkan fitnah dan tuduhan yang bukan terhadap Islam. Pak akan terus kehadapan dengan sokongan berbagai pihak, terutama gabungan manfaat pergulungan ulama dan profesional. Gabungan pergulungan ini sebenarnya telah sedang pasti dibutuhkan. Adanya golongan ulama dan profesional bukan perkara baru dalam fase penumbuhan tahun 2021 yang dilahirkan pada hari ini, menyebabkan para ulama dan menyebabkan titik awal yang berbeda bangsa. Pak melahirkan pemimpin bukan saja sebagai wajah kuat, Dr. Bahanuddin, Tuan Yusuf Lawal, sahabat Dalam Asri, dan lain-lain. Bahkan Pak menghadapi oleh Dr. Yahya Ilyas bersama dengan Pak bukan saja Ashabul Bardah dan Guru, bersama dengan Pak pemimpin-pemimpin yang tidak berseruan, bersama dengan Pak almarhum Profesor Muhammad Aminuddin Bakri, Profesor Ahmad Ibrahim dan lain-lain. Mereka merupakan pimpinan di belakang kali yang menumbangkan kekuatan perjuangan PAS, menundukkan PAS, melibatkan semua kalangan. Bukan saja jadi kawan, bukan kalangan pemimpin bagi rakyat bawahan. PAS mempunyai akal putih dari bawah dan kekuatan sedekat. Alhamdulillah, kita telah berjaya mencapai satu kemajuan dengan menyerahkan kepimpinan ulama bertahun 1940 dan memperkenalkan Majelis Syura Ulama, merupakan parti Islam yang pertama memperkenalkan Majelis Syura Ulama, mewujudkan kumpulan-kumpulan ulama yang berwibawa, bukan berwibawa ilmunya, terutama berwibawa moral dan perjuangan yang amanah dengan ilmu, yang boleh melanjutkan kita yang muktabar supaya memelihara perjalanan kita tidak menjadi landasan Quran, hadis, imam ulama dan hadis. Majelis Syura Ulama mempunyai peranan untuk menegak dan teguran yang wajib diterima mendukung perbatasan PAS. Bukan menjadi ulama menjadi pokok kayu macam biar pada paham. Dia hanya digunakan untuk aktiviti menarik masyarakat, untuk menghalang kebangkitan Islam selepas 3 bulan di Nepal misalnya.
hanya Pak menjadi pasti yang tentu dan Pak menerima setiap persoalan yang terkumpul, termasuk mekanisme kiri orang yang umum. Pak terima mereka bersama dengan Pak. Inilah keterbukaan itu. Alhamdulillah, di masa depan kita telah berjaya bersama perkataan mewujudkan satu gagasan parti yang berjuang di atas prinsip umum yang sama, prinsip kemanusiaan yang sama. Hasil pengakuan rakyat yang kita tumbuhkan ini telah berjaya mewujudkan satu gagasan yang kukuh apabila menghasilkan resolusi konvensi bersama, menerima secara sepakat prinsip kelembagaan persekutuan Islam sebagai agama persekutuan, bahasa Melayu menjadi bahasa resmi, hak bermitra berdiri, raja-raja Melayu diberi kedudukan sebagai bentuk perlembagaan. Ini persetujuan oleh pas keadilan dan adil. Dalam masa yang sama kita menerima hakikat wujudnya perbedaan ideologi, perbedaan pendapat, perbedaan kepahaman. Kita terima hakikat perbedaan ini. Ya sebab itu kita tidak berpecah dengan adanya perbedaan ini. Kita bersatu dengan dasar-dasar yang umum. Alhamdulillah usul-usul mutaakhir dan yang telah dilakukan oleh media bahas untuk memecahkan pegangan rakyat sehingga ini masih gagal dan insya Allah akan gagal dan kita dapat melayakan pegangan rakyat dengan baik. Apa yang penting seluruh hari-hari pas mestilah berjamaah dengan adat-adat yang di antaranya mempunyai ketaatan dan lawat kepada jamaah kita. Ini satu kaitannya. Ketaatan dan lawat inilah yang ditekankan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum mewujudkan negara. Abu memanggil golongan Ansar yang berjanji untuk membela Islam. Mereka dipanggil untuk berghairah. Bayuni ala sam'i wal ta'ati fil najat wal kasal wa ala al-tawfiq fil usri wal yusr wa ala al-amri bil ma'ruf wal nahyi 'anil munkar wa ala an taqumu billah wa la taqulukum billahi lawmat ulai wa ala an tahsununi wa tamna'uni idza qadimtu ilaykum mimma tamna'una min ahlikum amwalakum falakumul jannah. Aku menuntut kamu yang pertama memahami arahan di masa haji dan malas. Yang kedua menyumbangkan hal itu di masa senang dan susah. Yang ketiga menurut yang baik juga menunjukkan. Yang keempat bangun dengan gagah berani menyatakan yang benar, tidak pada dijelaskan orang yang mencela dan akhirnya bersedia untuk berubah hati sendiri, menumpahkan harga beliau dan jiwa Allah menjadikan seluruh. Ini asal banyak yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari kita jadikan asas dan landasan kepada perjuangan. Ini kita melangsungkan perjuangan melalui amalan demokrasi, mengajak penyokong dengan sebanyak-banyaknya, di mana muwajahah sedia berdepan masyarakat secara demokrasi lain yang berdepan secara perang. Maka usul menerang bukan menyerang adalah diutamakan. Berdakwah bukan menjatuhkan hukuman. Berdakwah untuk memberi kepahaman bukan menjatuhkan hukuman. Bukan mengkafirkan orang, tetapi menyatakan batas-batas iman dan hukum. Menyatakan adil untuk semua. Hapuskan Islam buya, hilangkan asap dan terhadap Islam. InsyaAllah kita dapat melayakan berdepan dengan budaya. Setelah kita memahami hakikat ini, mari kita sambung pada yang asas oleh Jenderal
generasi 60 tahun yang lalu. Jangan itu terubah dari kerana pasti dengan Allah. Nabi kita sebut dalam satu hadis, kamu laksana kumpulan yang berada dalam mahsyar yang tidak puas hati dengan mereka yang ada di atas. Sekiranya mereka yang ada di bawah bersabar, nasib waktu akan sampai kepada Allah. Sekiranya mereka yang ada di bawah tidak bersabar, lalu mengambil dakwah menempuh bahtera itu, semuanya akan berjalan. Inilah ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di zaman Nabi Nuh yang menyelamatkan manusia adalah bahtera dari itu. Di zaman ini kita mengalami topan yang melanda manusia, yang menyelamatkan adalah bahtera hati Islam yang berasal dari Quran. Hadis ini menyelamatkan kita. Kita selamatkan bahtera ini. Kita tunaikan tanggung jawab. Marilah ketika kita memperingati 60 tahun, kita mengenalkan pemimpin-pemimpin awal kita yang mendahului kita. Almarhum Nur Jamaah Tuhan, Tuan Muhammad Ilyas, Dr. Bahmuddin, Datuk Hasri Yusuf, Tuan Yusuf Rawat, Mustafa Dino, dan lain-lain yang telah mendahului kita. Kita adalah penyambung perjuangannya. Mudah-mudahan kita dapat melaksanakan apa yang dianjurkan oleh Allah. Dan mukminin rijalun sadaqu ma ahadu alaihi. Faminhum man qada nahbahu, faminhum man yantazir, wa ma badalu tabdila. Di kalangan orang-orang yang beriman itu ada kalangan yang benar janji mereka kepada Allah, berjanji untuk menegakkan Islam, tidak ada mengorbankan jiwa rakyat dalam hidup. Maka di kanan mereka ada yang telah beri meninggal, yang gugur di medan hidup. Dan ada di antara mereka yang menunggu giliran, yang mereka tidak mengubah dengan diri. Marilah itu menjadi kalangan mereka yang tidak mengubah janji, yang tidak menjalankan, yang tidak menemukan bahtera ini, bahkan menentang mereka bahtera, melakukan jalanan dari sisi Allah sehingga mencapai kedatangan Allah dan kemenangan dunia dan hari akhirat. Cukup Allah dan bergerak Allah. Aku berdoa ada Allah kami malam kami berdoa. Takbir. Takbir. Pihak Mediapas melancarkan e-paper, merupakan satu program baru dalam Mediapas asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.